pay standard nga kunana di pay DJ standard ni Apo Dios nagngato. Nga datayo nga tattao, datayo gapot tao tayo, masaktan, maupay, marigatan. Iso nga no daduma, no ibasar tayo DJ ayat tayo, iti emotion tayo, jeri na tayo, bumagsak. No ibasar tayo DJ na tayo nga agayat kadagiti uri si asin no man bumagsak ta apaya no daduma gamin kapag tipunan tayo di emotion ken DJ love nga kuna tayo. Nagtutungtong kam tatay, kadagiti taga-kabugaw. Kitaan nyo, di agin innayat, sakbay ti kasar. Di man, di agin innarim, sakbay ti kasar. Nagmayat ti, agkibkibin da, no umulog da ti bas ka, annadam, ne, may kan. Pag motor da ka, nakabunbuntog, brum, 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 kung kunanalaan. Uray mo di babae ka, han, uy, naglamuyot mat. Agkin na rin na di sangon ni Apo Padi, itirigat kin na maay, ragsak kin liday, sakit kin salon, at ay ayateng kantulat ta. After how many years? Ala? Apanda makitsenda? Di mat no dayay agnobyo ka, no mapanda makitsenda ka, nagganas na dayay, di lalaki ka, sursurutin na nga awitin amin. Ngamin to nagasawa dan, tintulay gan di lalakin, tulbak ti motor. Nagadunto ti awit ni baka na nga, ada sa salutin na kada. Haanan nga kibkibinan, no na itublak, mangibabay ka. Ang tumadragatan. Hindi ka kibkibinan na tatamang ibabainan. Kapaya ka agin inayat da mo, idi. Apaya ka nagmaya mo, DJ kwada, idi. Ura di babae mo, idi agpapaaram mo, apo naglamuyot sa una. Hindi nagasawa dan, Diyos kao. Piyapay di radyo ta maidap, ngam iso na agmalmalam. Isos. Samo ibaga nga, sumana ako hangover ka mga lalaki, dahil parang ka nakiinom. Hindi ka pala nakaririing, bumangon kayo, partay! Nakita na ginaman niyo, nakita! Ori ka lang, I love you, bakit ko naman ka? Pagsasawan na kan, kasi apa yang ngahan nga maper-perfect, apa yang agbaliw, apa yang agpukaw. Nga minudad duma di emotion ti pagibasaran ti agayat, maabak. Naglaka ti agayat no naragsak kahaan? Oh, mangmangagyaw. Naglaka ti agayat no, daytay mayat di condition mo, naragsak ka, na waya di pusom, awan problema, di mo naglaka ti agayat? Padasem nga agayat ka nga nabanbanog, nagadupang panunutem, saka payla agkabulanan, saka payla anya dagatay nakadado nga panunutem nyo ta, at dalaag sa ubasit ka. Oh, hindi naglakat agayat. Kanya tayo, di old lo, ti pagbibiyagan tayo. Kita nyo, ori di tao. No nasaya at king ka di tao, naglaka nga ayatan haan? Nalamat no DJ kumarem kana singpet king ka no sumang pajipawit ni anak na ikan na kaman nalakam mga ikan padasem nga regaluan DJ mang chismis kanyang nga kadwam ti religious organization kaapam data nga lektor kaapam data nga kwa iso nga uri agi dadaulo dati Santo Rosario ka Ave Maria Santa Maria ni Ate Diyos Ave Maria Santa na adda pa bugtak na kadada pa jisango nga mangidaulo nga agap apagayam jari nada nga aglulwalo da. Yamon sino da jay. Talaga mo da jay. No nasaya at naglaka nga ayaten ti karit na nga dito isong nga pray for your persecutor. Aglulwalo ka ngam jipusom ka agap apa kayo. Kapilitan lang nga gidaulo kay Santo Rosario ngam sigurado ang kaegsarsarita. Amok day ta. Kaya diya ka naglaka ngamin, no diya tao ka naglaka nga, no diya tao ka nasaya at king ka, naglaka nga ayaten. Tikaharit na, kas ano nga ayatem, diya kaarubam, nga di basura na kaipatapwak na dyan, di basura na diya sagadon na kaipakas dyan na diya ayan ti alarin.
Inaladam. Nagawid yung manok yung pila yun, tanapalapal. At sulpeng. Dagitoy nga kaaruba. Kuna mo na. Kasano nga ayatan, di ti kahari, challenge nga rod day. Challenge day nga day naglaka nga ayatan, no nasayaat. Ngamin no ibasar tayo, iti ri na, di pa nagayat tayo, haan day ta unconditional love ko na tayo, narigat at talaga kaharit. May sa panubok kada tayo. May sa panubok day ta. No day ti karit na ka ayatem ikararagam di mangirurumengking ka may sa akarit nga narigat nga aramiden. Isumot ti sermon na po Isos. Mang emotion day jay. No dadto maibasar tayo pa iti ayat tayo sigon di jay itsura. Di ba? Nalakanyak mo ta, amin yung papanak nga parokya ka, awang pa'y mga ay payakin, o tarupak magaslamo, burangan. At dagiti papadi, na po Johnny, ore hangag sermonan ka, adu makimisa ata, wow, nagwapo kami, kanlakas check mo. Ore awang kong kunana, sumungat pa ilaga, miss isem da. Ore tambli ngak ita ka, awang pa'y mga yat ata, ya soryab nga ruta agong ko. Ala day di mat, ayatem, no daduma, ibasar tayo ejay looks, di mat, jet sora. Ibasar tayo jet sora, na imbasar mo ti ayat mo ti itsura, talaga nga narigat. Kitaan nyo, da kayo nga babae, wow, nagpipintas kayo, idi. Dagkasar kayo ako, wow, kasla Rosana Roses, mat adata, nagpintas ka So ti kunak no dagkas kasar ka karitek ida kaya kayam nga ayatan aging ganat ng balbya. Wan apo, ti kunam Naglaka nga ibagat ti wuntat ta ata napintas pa ilang baka mo. Into ngay no nagtupulan. Agkabul-kabul nga ay ayatem to pa ila. Nga talaga mo di jay. Naglaka nga ayatan ta kapinpintasan na katartarakyan na nila kay mo, di mat? Nagwapo mo't asimpre nakajel, nagdalos ti ima na. Ito nagasawa kayo, Diyos ko, nagatitidog ta kukuna nga nagdugyot nga detay. Agat papait nga umabay kanya kayam nga ayatan. Kuwan, da kay nga babae, nagmayat ano kakaskasar, dahil napintas, wow, paspaswitan na. Kung ko nada. Nagsiksika nga rod. Tunukuan, like after how many years, mamunsyon ka mat, busbusinaan daan, bop, unak. Tiyam mo da nakapating nga ka, orita, naglumag ka nga rodan, kaya mga ayatan, dahil di siksi, nagbalin nga siksik. Businaan dan at tiyam mo da nakapating nga ay, kasano nga rajay? Sexy idi, nagbalin nga siksik. Kaya mga ayatin, nung amin no, ibasar tayo ti itsura, ti ayat, madilat ta emotion, itsura, talaga bumagsak. Siyempre, agkupas to dagito yung itsurahaan. Hindi ka, ubigan nyo mat, adi ka, kuan nyo, mayat, naglaka nga ayatan, pleasing nga rod, with pleasing personality. Katatam, pleasing pa Uri ka papuraw ka da pa, milat ka nga pamilat, madilat taa. Uri ka tapal tarupam ka, amadi nga rodan. Kati sa lunsod ka, ayatin na kapay nila kay mo, ayatin pay nila kay mo. Hindi niya nga roti sa lunsod. Ngamin no, ibasar tayo mati ayat iti itsura, ay ka madia. Madi, talaga itsura laangan ate, kunakun O dahil kita papadi nga daduman, po Juni sigurado regalo na datata. Father, kukwag. O, kitaan nyo, father niya. O, kitaan na. Siyempre, gwapo na Kasi ang mo namang dati sa bagay, dandani aglong, 2 minutes lang, aglong suotan. Father, bagay mo. Siyempre, itsura ka rin di pagibasaran. 2 minutes lang nalungsutan. Nung amin no daduma, ala, no, ti ayat nga kung kuna ni Apo Isus ka ibasar tayo ti itsura, madi, at dadagiti tattao nga makita yung nga ti panaggargaraw na kakasla,
kasla natangsit ti panagkit-kita yo. Di mat? Ngam di puso na ka nagsingpet gayam no maamammom, nakasaysaya at gayam agayom no maamammom, ngam no kitaam ngamin jitsura ka talaga nga ngatong rijikiday na kasla natartaray nga rod. Ngam kinaagpayso na no maamammom, nasaya at agayem. Nasaya at atao nga di no itsura nga rod ti pangibasaran tayo bumagsak. Hindi pa itakatawa yung mga taga-Sibilya. Ito yung parokyanos ko kada kita. Sipot-siputan dak. No itsura gamin ti pagibasaran madi bumagsak emotion, itsura. Kendi di condition na no daddo mamaikalo nga condition na gamin no agay ayat tayo ka depende di jay trato na kanyam according to their trato no kas anuda ka nga tratuan. Kada dagiti tattao nga no madiji trato nan madimod di isungbat na. Madimot ay isungbat mo tinangsitan na ka nga di ka ketangsitan siya ka nga taga-ordaneta di kaskas tamon ay kamkamang kalaang laman nagkaret. Alakas di kumanya, no jitrato manen, no madi, no dadduma, human as we are, uray da kami, uray siya nga pa di no dadduma, human as we are, no madi jitrato na ka, at the reservation ko, which is haan ko ma. Ti awis na dito ibanghelyo, haan ko ma. Agayat ka, haan nga gaputi, gapu di jay emotion mo, agayat ka, haan nga gapu di jay itsura da, agayat ka hangaga po di trato da apay nga agay ayat ka dati bagbaga ni Apo Isus naununag nga kaipapanan agay ayat ka ngamin naparswa ka nga agayat isot nakaparswa am ti agayat no anyaman ti kondisyon na anyaman ti itsura na anyaman ti katatao na nangro nagadagiti ang kasapulam ayatem ngamin isot ti misyon mo haang kang sumungsong batlaeng kadagiti ayat da tano sumungsong batlaeng kadagiti ayat da awan maabak tayo, agsakit na kamyo. Padasin nyo, da kayo nga agregalo, nga agin invest kayo, nya? Padasin nyo, mangtid ka, apaya, investment. Father, bagim datoy. Ini kak na po, padi dinakpay panpansinan. Idaan ni kumarim, bagim kumare ngamno agpaw ito di anak mo ko ikanak tumo niya. Investment dayjay. Ag itid ka gamin kaya mo nga agsubli. Isu dayjay maupay ka no haan nga ag sakit tinakam mo no haan na nga. Dayjay. Sunto daytay karkarin mo ising-singir monton ipes-Facebook monton. Inikak mo't idi apay nga ta. Taapay agmulmula ka kayat mo agsubliking ka. No. Selfish dayjay. Selfish dayjay. Haan nga daytay, haan ka nga agay ayat gapot agay ayat iso ti karit na daytoy ebanghelyo tayo. Kinti inaramid na uray ni Apo Isus nga mismo nagayat gapota iso ti katatao na. Iso ta Dios iso na nagayat awanti condition na. Iso kunak di rabii, idi nagadurar kami, di humili idi rabii. Nagsaya at kumada tayo, no mamakawang ka, hamukit kita ang piglat na, di mat? Ni Apo Isus, na ilansa, na adda pay laang di abot ti ima na, adda pay lang di nagduyokan ti bakrang na, idi nagungar, ni Pedro nga nang talikod king kuana, anya tinaramid na, intuloy na. Kuno siya kumamot ti na ilansa ti cross, ang sikaman ti mailansa, anay ko, loko. No, dinuyok na tabakrang na, idinagungar ni Apo Isus, no siya kumadyakin, nakpapispisan, sika nang duyokan niya, loko niya ako naman, Yung talaga mo, dagiti ko na nga kakadwa na da Pedro kada ko nagtinalikodan da ka apan na no, taga-ordaneta da apan na siningiran sinungat nan. Ngam isunahaan. Uray dagiti nang tedtipiglat kanya na napakawan gakas di kanya tayo kayak apakawanen Father nga mang kumalipatan. Di nga ruti no ibilbilang tayo ni kun consider tayo dagiti nang tedtipiglat tibiyag tayo. Di mat, adar kita tao nga hangka nagbalay gigapukan niya na, nasaktan ka launay, na ibabaing kagapukan niya na,
Haang ka nga, kas laging gana tatta, uray na tayo ni katuganga mo, ilunlunod mo, pailaeng. Gaputan nakakayat nga manugang idi. Ginang titipiglat nga na sakit king ka. Kajay ko na nga uray ko mano nang titipiglatin kas laki ni Apo Isos, kayam apakawanan. Kas jay mo di panagayat. Nga uray inruruman na kan, kayam nga ayaten, haan nga according to them, according to their situation, according to their treatment. Kaya apay nga agayat ka, ngamin iso tinakaitawam. No sino man isudan, haan nga napatag, tinapatag agay, ayat ka. Nagrigat, ngam kalakaan nga solusyon, ayatem latan. Uray iruruman nak Father, wen ayatem latan. Han nakakasasaon ni katugangam, wen padigwam ngam digula ngam ikan ti sagpaw na. Padigwam ka digo talaga ka. Uno saan amom nga awan ngipon na padigwam ko raid ti pa ti saka manok tapnohan na makan. Haan no padigwam iso ti kunak ngarod ka. No da kayo kunak ti parokya nya. No han nakikasasa uta ka arubay no ni katugangam madijeri na no agparti ka padigwam ikam dati battikuleng daytay dalem wow nagsiat nga ka aruba dato yan ngam no kayat mo nga matayon alay patulodam ti lechon nga inaldaw ta maataken ngam haan dayjay ti bagbagana dayjay nga no agayat ka hamoy kon consider maikadwa no oray no isuna ka nang tedtipiglat ken pasakit king ka ken daytay nang tedtirigat king ka hamoy kon consider apaya na iyanak kagarod nga agayat naitao ka nga Kristiyano nga agayat. Father Johnny ipulong mo to kanyak no dapay lang agsarsarita nga lektor idtoy ngadam to daytay hampay lang agpatpatang iji simbaan mo kung may mo ibaga kanyak ta patuludan ta lechon ta maataken. Dayjay ti kuana. Wen adda ngamin ti tattao ti lubong, adda ta pagkurangan na Uray ni nanang mo, uray ni tatang mo, uray ta anak mo, addan tulat ta kamalina ta paya tattao tay nga rod. Ngem nagfocus ka iji kamali nga lipaten jayat mo naabakan. Awan ti tao nga perfect dito lubong. Adda di ayan may perfecto nagan na ngam lakayon. Awan ti perfecto dito lubong. Uri ta katrabahom, addan tulat ta kamalina, katugam, addan tulat ta, lakay mo, bakit mo, addan tulat ta pagkamalya, ngam na nagpukus ka iji kamalina abakan. Ayatem nga rod agraman da pagkapsutan. Ang karit na, kasla naglaka nga aramidan niya, nagkararag kayo, madamdama, ikararagan nyo, dagita mangirurumang kada kayo, ibagayo nga ag-successful ti biyagda, ibagayo kin Apo Diyos nga agsaksakit, ibagayo nga agbalin nga naragsa, ay madimot na haan karit iso tibilin na taapaya no ayatem ko na bendisyon grasya anya ti maalam no agayat ka nga hammo nga ibilbilang datoy anya dayjay sa pasap a bendisyon grasya kunana nang kitain nyo padasin nyo ti agayat nga anya sipsiputan uray no hangkay mapan agpabibabin na ti rupayo maikat ta kuretret ta rupayo haman tanyo niya po Johnny ka awan ti kuretret ti rupa na Nabaya, managayat ngamin, kita nyo, nalinis. Haan sumurot data. Gasa mata, nakariing ka, na lagip mo taguram, nakakosta ka manan. Inyang ordi agmalmalim nga nakas dyan. Padasem, ang kapagsakit Apay, tikunayo, no da ka gurgurayo, nasalon at haan Imagine nam ta maturog ka tirabi ka, makilablaban tapusang budug yun. Makariing ka bigat nangato tabipim ngam na adda kapyana adda ayat na pakawanam uray nagbasol ayatem latta uray iruruman na ka benefit kanyam deja actually paraking ka hanga para kanyada sikat agnam ay sikat agginawa